ngasi ayuk pung nipanga minit kunga taret phauba ingagi mangani pali matungdi taruni palani ngasi tang kunga mathoi tha mangali singani kunga taruk ing sagol se numit asigoi barasiful miyam da paudam jari ahamda lokachaba mes rasigiful chin soiraga sel da taina ba yena bana kaina banang ba lai guru na chanbi ba wat punumini arapagi mateng di kana jagani lecha pakhang yoina puning pha thana leiba phai thoni polam leinapu kismis brisrasigiful angam magamungna ba khara leirabasu yekna badi laksin jagani miyamna nangi damak lepli langge khanganu soidana mai pakani thajo lecha pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei higo mithuna sigiful kana gadra khalamba nolongna chatabadai mangkhiba yai hanthaba loina ba amadi irang pubana kainar-kani thona phudokpadi yagani lecha pakhang yoina ningbana ma oigani thoni polam leisini angangba karkara sigiful harauba thona phudokna thopangba kanaba arangarak phangbagi nungai jaba ngangthokpada taningba legani yenabadi yaurun lecha pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei angangba mathangda lokachaba singara sigiful mahu chaubana imungda kianba arapa chachabada khu senggadaba leirabasu landaba amadi nasana naigi matengna yamna chakhutkan lecha pakhang yoina nungai wakhal nungai jagani thoni polam lei higo kanya rasigiful oje oithak tanbada chauna mai pakani wanom thonom kanagani nasang naran chakhutkani napalna tathibadi leigani lecha pakhang yoina mai pakani thoni polam lei higo tulara sigiful naitong wa tuppa wagani maina tathi khana chaina ba yaurun akhana ba thoram di ningthina pangani thajadana laibak phagani lecha pakhang oina ningba thungjagani thoni polam lei chini angangba brisra sigiful yaka yengna ngang saktrabadi imungda phau ikai banang biyai thiba hunba kandrabadi thajadana nanthokini thona leibanadi kanagani lecha pakhang yoina sau sinaba kanagani thoni polam lei asangba higo dhanura sigiful haksang nungaiba loksing phudokpa ngamjaba yeknaba mayeng taba numini arapa chatpa kanagani hoya phabadi mangani khanthako lecha pakhang yoina irang purabadi kainagani thoni polam lei angouba cheng makara sigiful asa chaubagi kanajaba imung manunggi wa tabana chawkhatpa ningba thungjaba numini nachana nai su chakhutkani nolungna di chalu lecha pakhang yoina mai paksagani thoni polam lei chini angangba kumbara sigiful ningma mapa charagani thona phudokpa matang chare pangamdaba thabaksu panglagani arangarak phangba yaba yamna phaba numini lecha pakhang yoina mai paksagani thoni polam leinapu kismis aroi boine lokachaba mina rasigiful afaba mingchat tanba ngamjagani imung manunggi wa tabasu thajadana chakhutkani thiba humba kandrabadi phangba yaba panbadi leikhini lecha pakhang yoina ngangthokpada paksagani thoni polam lei higo thoni polam singasi sana ningjaba laida soidana maki khatpiyu mai soidana phangjagani mathang asida lojare mayamda pijaba ngasigi oibara siful khwai puna pulu selakpada amukka hanna rajen khumukchamna khurumjari।